Былатыан Ойуунускай «Сүрэх» маннайгы Тохсунньу кыыдаан дьыбара чыҥкыныы турара, силлээбит сил сиргэ тиийбэккэ муус буолан тобугуруу тохторо. Кыыгыныы чыҥкыныы турар түптэлэс тымныы уот дьыбар мууһунан хаарыйбахтыыр, уотунан салаамахтыыр. Бу буоллаҕа дии бургунас муоһа булгурута тоҥор тымныыта. Халыҥ сискэ мутук тоһото тоҥон киһи соһуйан этин таттарыах хатан баҕайытык час гына түһэрэ. Аҕыс тараҕай дьааҥы муостара булгурута бараннар сытар ынах ханнын саҕа сымара хара таастар таҥнары лүһүгүрүү сырсаннар буордаах хаар өрө ытыллан күлэн көтөрө. Өрүс мууһа хайыта ыстанан, хааттаран ыгыллан турар уу өрүтэ тэбэн бүллүгүрүү түһэрэ. Халлааны көрдөрбөт күдэн туман өрө оргуйан тахсара уонна муус буолан кыыгыныы, чыҥкыныы көтөрө. Оокси, хоргус киһи көрүөн кырдьык даҕаны суоһар хартыына этэ. Хараҥа барык түүн аан дойду иччитийбит, идэтийбит курдук буолан эргиччи барыҥныырга, сарбаҥныырга дылы буолара. Аҕыс тараҕай дьааҥы барагырбытын аххан, халыҥ хара тыа күлүгүрбүтүн үлүгэр. Дьадаҥы саха эрэйдээх мас балаҕана барыкка баттатан, хараҥаҕа хаайтаран, дьыбарга бохторон өрүтэ тыыммахтаан тыын киллэриннэҕинэ, үөлэс үүтүн устун дөрүн-дөрүн буола-буола бугул-бугул саҕа кутаа уот өрүтэ ыһыллан тахсар, дьиэ үрдүн хаарын кытар-кытар гына сырдаппахтаан ылара. Ол ахсын иэһигэр имэҥнээх хараҥа соһуйбут курдук өрүтэ көтүөрэн дьэргэҥнии түһэрэ, дьэбии иэһийэрэ дьэ ордук барыастара. Алта уончатын туолан эрэр Ааныска эмээхсин эрэйдээх энэлийбэхтээн баран оронуттан туран уотугар биирдии кирии хардаҕаһы быраҕаттаан биэрэрэ, ол ахсын уота «Аһаа, тыыным арыый уһаа ини» диэбиттии күлүмнээбитинэн баччыгыраабытынан барара. Эмээхсин эрэйдээх кистээн дьукаахтара көрбөтүнэн кириэстэнэн кэбиһэрэ, «Оо, айыы таҥара, бу аҕыс тараҕайы дьааҥыбыт эмиэ хайа көмүс тутаах тутаахпыт туллан түһэрин биттэнэн турута сытыйда буолла, бу ытыллар сүүрүк күөх сүндэлэ эбэбит эмиэ хайабыт хааннаах хараҕын уута тохторун биттэнэн хайыта тоҥон туман оргуйда буолла диэн ботугуруу-ботугуруу Ааныска эмээхсин иттэ-иттэ табах тардан барбыта. Ама кини сааһа элбээн, ааһан туоран, симэһинэ баранан, хаана аҕыйаан, этэ тириитэ, өрт уота сиэбит куруҥ маһын курдук кубарыйа хаппытын иһин, хайа тыыннаах киһи сүрэҕэ тэппэт буолуо дуу, төһө да кыһыйдар сүрэҕэ тэбэр, санаата оонньуур. Бүгүн соҕотох оҕото Мэхээчэтэ барахсан көрдөр хараҕын дьүккэтэ, көтүрдэр тииһин миилэтэ улуу сорукка барда. Бу илэ барыйбыт аҕыс тараҕай дьааҥыны мүччү түһэн туоруур эрэ туораабат эрэ, эмээхсин эрэйдээх бөтө бэрдэрэн барда. Кытаанах дьыала ээ, ытаатахха харах уута тахсыбат, ордук ыгыллан, ордук кыараан, тууйуллан бараҕын. Сылаас сырдык харах уута сүрэҕи дьэгдьитэр, көхсү кэҥэтэр. Оо, оккум эрэйдээх, сүрэҕим ытарҕата, күнүм ыйым быата, быарым баарым-суоҕум, соҕотох дьолум ханна эрэ тиийээхтээтэ. Айыы хара элбээн, күн-дьыл уларыйда даҕаны. Ама биһиги буолбуппут иһин бүтүн Россия үлэһитэ-хамначчыта, кырата дьадаҥыта сымыйа суолу батыспыттар үһү. Кыра дьадаҥы кыайдаҕына эрэ кырдьыга көстүөҕэ. Бачча тухары кулут кумалаан кырдьыга диэн көстөн көрбөт этэ. Күүстээх баайдаах, таҥнары баттыы турара. Кыра дьадаҥы кырдьыга хайаан да кыайыахтаах. Биһиги диэн бүтүн норуот буоллахпыт дии. Норуот күүһэ, таҥара күүһэ диир этилэр диэн Ааныска эмээхсин арыый чэпчээн, арыый эрэх-турах буолан оронугар барбыта. Утуйан нухарыйан барбыта. Түһээбитэ дуу, хайдаҕа дуу. Түөрт сүллэр этиҥ түспүтүн курдук тыас тыаһа дэлбэритэ барда, ийэ буор сирэ доргуйан титирии түстэ, санаатыгар балаҕанын таҥа сирэйигэр куккуруу тоҕунна. Эмээхсин уолуйан таһырдьа ыстаммыта. Тугуҥ муодата буолла, аҕыс тараҕай дьааҥы үрдүк арҕаһыгар үс хонуктааҕыта саа уоһугар турбут дьааҥы баайдарын туллар тутаахтара буолбут үрүҥ үтүөтэ бандьыыт баһа, быыпсай оҕонньор обургу муус кыаһаан буолбут туус маҥан атын мииммитинэн тахсан кини диэки хаан өһөхтөөҕүнэн таҥнары көрөн олорор эбит. Эмээхсин эрэйдээх кэлиэх-барыах сирин булбакка, тыый бу туох үлүгэр түбэстэмий, үлүгэригэр түбэстэмий дии санаата, ол икки ардыгар эмиэ атыны өйдүү түстэ. Хааннаах хара ыта абатын көрөллөр көрбөттөр, аны дөксө өлөн баран үөрэ кэлэн буулуура итэҕэс эбит дии, тыыннааҕар икки харахпын оҥоччу уулаабыта, түөрт лабаам сүмэтин супту оборбута, аны үөрэ кэлэн сиирэ итэҕэс эбит дии, ээ диэн айманан барбыта. Ол аймана турдаҕына быыпсай саҥата бэрт кэһиэхтээҕинэн тоҕута ыстанна. Аҕыс тараҕай дьааҥы баайдарын үтүөлэрин, бандьыыттарын үрүҥнэрин туллар тутаахтарын быыпсай оҕонньору арҕахтаах эһэ курдук анныбытыгар баттаатыбыт диэн үөрэн эрдэххит буолуо. Өйдөө эрэ хотуок, мин хас үктэммит сирбэр харах уута тохторо, хааннаах симэһин сүүрэрэ, ытырыык эрбэһин үүнэрэ. Бу мин сылдьыбыт сирим хара кырыыһынан бүрүллэрэ, хайыта хатара, күл буолан оргуйара. Ол биир ытырыык эрбэһин хаалыар диэри бу сир күөх сирэминэн чэлгийиэ суоҕа, күндү сибэккинэн киэргэниэ суоҕа. Эрэйдэнэ түһэн бараҥҥыт күөх сирэм көрөөнигит сирэми оҕобом эбит биир хара санаам туолбакка бэйэлээх бэйэм хараҕым хааннаах уутунан муус кыаһаан эҥэрдэнэн бу баран эрэбин баайга утары бассабыык уолу төрөппүт буруйгар бэйэлээх бэйэҥ уолуҥ сүрэҕин бэйэҕэр сиэтээри тыыннаахтыы түөһүттэн оротон илдьэ испитим уот буолан үлтү ыстанан ол аҕыс тараҕай дьааҥы халыҥ тайҕатын тоҕо салаан эрэр оҕобом эбит өрө салаан ситэн эрэр диэт атын айаҕын хайыта тыыта-тыыта хаһыытыы-хаһыытыы тус илин диэки сүүрбүтэ. Ааныска эмээхсин оҕом сүрэҕэ диэн көрө түспүтэ, аҕыс тараҕай дьааҥы үрдүнэн халлааҥҥа тиийэ кутаа уот өрө салаан тахсан эрэр эбит. Эмээхсин эрэйдээх уолуйан һуу бутугуй диэбитинэн уһуктан кэлбитэ. Бэрт өргө диэри саҥата суох таалан олорбута. Оҕобун сиэтэхтэрэ дуо? Сиэбит да буоллахтарына оҥорбут дьыала төлүө суох, кыайыыһы диэн уолуйбута улам-улам ааһан барбыта. Иккис. Сайын ардах түһэн ньүөлүппэтэх, кыһын хаар түһэн тохтооботох, сүүс үйэтээҕи өтөх уҥуоҕун курдук атыгырыы хаппыт дьапталҕа таастаах, аҕыс тараҕай дьааҥы обургу өрө үллэн күдэн туман ортотугар таҥнары барыйан турара. Икки харахтаах хараҕын уута таас наманыгар таммалаата да аххан этэ, биир хааннаах харах уута түһэн дьөлө иҥмит суола көстүбэт быһыылаах. Күтүр өстөөх арай биир эмэ киһи өлүө буоллаҕына бит-биттэммит курдук эймэнийэрэ эбитэ дуу, син эмиэ аһынар сүрэхтээх, уйадыар саҥнаах курдук сымара хара таастара тоһуттан лочугуруу тохтоллоро. Ол оччоҕо күдэн оргуйара, холорук ытыллара, тыа баһа сатарыыр буолара, үстэ тыллан чөнөрүйэ-чөҥөрүйэ сүүрэр сүүрүктээх, күөх сүндэлэ сүндэлэ өрүстэрэ өрүтэ түллэн, мууһун хайыта тыыллан үс саһаан холобурдаах өрүтэ тэбэрэ, бүллүгүрүү-бүллүгүрүү өрүтэ ыһыахтанара, халлааны, хайаны ханан да көстүбэт гына күдэнинэн оргутара. Бу маннык бириэмэҕэ мүччү туттаран баҕар улуу сорудаҕы толордохпуна даҕаны толоруом этэ диэн Ааныска эмээхсин суох соҕотох оҕото бассабыык Мэхээчэ аҕыс тараҕай дьааҥыны арҕаһын дабайан, уоттаах дьыбарга атын туйаҕын тыаһа сат сытыы анньыы тыаһын курдук өрө чабырҕаан испитэ. Күдэн ортотугар күлүк элэҥниирэ, аттаныыта тардыргыыра. Оок-сиэ, барыаран күдэн оргуйан түһэн, Киһи тугу да көрөн туһаныа суох дии. Үрүҥнэри арай түөстэриттэн кэтиллэн иҥнэ түстэхпинэ, арай оччоҕо эрэ көрөн биирдэ бабат дии түһүүһүкпүн быһыылаах. Көрбөккө эрэ түбэһэн өлөр кыһыылаах дьыала буолуо эбээт. Ытыалаһа, кыргыһа сылдьан өлөр оо, астык дьыала. Кыргыһыыга сылдьан ама өлбөт буолуоҥ дуо, өлөрбөт буолуоҥ дуу диэн саныы-саныы аҕыс тараҕай дьааҥыны таҥнары түһэн испитэ, сирэйин Таастар логлорута тоҥоннор, алта ахпа бэлэһигэр лүһүгүрүү түһэннэр, тоҥ сир доргуйбута, халлаан өрөһөтө сатараабыта. Онуоха бандьыыттар «Һоо, татат, тэргэн эһиннэ дуу, кыһыл кэллэ дуу» диэн өрүтэ көтүөлүү-көтүөлүү дьиэ таһыгар тахсыбыттара. Алта ахпа айаҕар арҕахтананнар, үс үрэх төрдүгэр уйалананнар, кэлэри кэтэһэн, барары манаһан оһол уйата буолан олорбуттара. Күүстээх этэрээт кэллэҕинэ үс үрэх баһынан үрүө-тараа көтөллөрө, алта ахпа быыһынан арҕам-тарҕам бараллара. Оттон быстах кэллэҕинэ торҕон бөрө курдук арҕастарын түүтэ адьырыйан, анаҕастара ардьайан, хайыта хапсаннар, тырыта тыытыһаннар, уу субай хаан улайданаллара, бөлүөх хаан сөҕөлөҥнөнөллөрө. Аҕыс тараҕай дьааҥы арҕаһыттан күдэн-туман оргуйан буурҕа курдук ытыллан аттаах киһи күлүгэ таҥнары түһэн иһэрэ. Ону көрөөт бандьыыттар оһол өлүүтүн курдук аартык айаҕар хаарга батарыта түһэннэр кэтэһэн сыппыттара. Тиритэн муус кыаһаан буолбут ат барахсан тугу эрэ билбит курдук ходьох гына түстэ, икки кулгааҕын чөрбөҥнөттө, оҥой саҥай көрө-көрө икки таныытын тыаһатта. Туйгун сэрииһит Мэхээчэ барахсан тыс үтүлүгүнэн сирэйин-хараҕын хотунна үтүлүгүн уоһунан нагаанын быктарда. Да, тоһуйдахтарына манна эрэ тоһуйуохтара, үгүстэн үгүс өлүөҕэ, аҕыйахтан аҕыйах өлүөҕэ. Арай көрдөрбөккө уоран сиэнилэр, тыыннаахтыы тутаннар сүрэхпин көрдөрбүтүнэн оруох буолбут этилэр. Өллөхпүнэ даҕаны өлбөтөх диэн суох, хомойорбун билбэккэ турабын. Дьыалабыт кыайбыта, Ленин дьыалата туругуран эрэр. Ама үөн курдук үөскээн өлбүтэ дииллэр үһүө. Өлбөтөх диэн суох, хомойорбун билбэппин. Кыайыы быраап дии санаан эрдэҕинэ, ат барахсан тыбыыра түһэн баран туох да бокуойа суох аартык айаҕын диэки таҥнары тэбиммитэ. Кутуруга сыыйыллан, сиэлэ ытыллан түөрт туйаҕын тыа суос-соҕотохто өрө табыгырыы түспүтэ. Ат барахсан алта ахпа таҥнары аргыйбыт, үс үрэх өрө өргүйбүт, өлүү буома буолбут аартык айаҕын устун кустук ох курдук сиэлэ сирилээн, кутуруга куугунаан таҥнары сыыйыллан испитэ. Аартык икки өттүттэн кутаа уот өрүтэ тыбыырбахтаабыта, саа тыаһа тоҕута ыстаммыта, үс үрэх үөгүлүү түспүтэ, алта ахпа часкыйа сыппыта. Ат барахсан һуу-буу туох үлүгэрэй, сиэтилэр ээ диэбиттии өрүтэ хоройбохтообута. Аҕыйахтык ыстанаат, ыйылаабытынан тоҥуу хаарга умса баран түспүтэ. Иччитин диэки хайа көмүһүөм, эн хайдаххыный, миигин бу сиэтилэр ээ, ситис иччикээм диэх курдук икки хараҕын уутун мөлбөрүппүтүнэн ыар баҕайытык ынчыктаан төбөтүн босхо ыыппыта. Төбөтө хаарга охсуллан, көҕүлэ сиэлэ бурал гынан ыһылла түспүтэ. Бассабыык Мэхээчэ атыттан ойон түһээт сүрдээхтик уйадыйан, сүрдээхтик абатыйан, атын төбөтүн биирдэ иккитэ имэрийэ оҕуста. Бырастыы, сүүрбүт атаҕым, көппүт кынатым, бырастыы, эрэллээх үтүө доҕорум, элбэх сырыыны сылдьыбыппыт, үгүс уоту көрбүппүт. Эйигин бандьыыт миинэн ааккын алдьатыа суоҕа, миигин тыыннаахтыы тутан ааттаһыннарын көрдөһүннэрэн туйгун ааппын умсарыахтара суоҕа, үгүстэн үгүс, аҕыйахтан аҕыйах өлүөҕэ диэт, көҥүскэ ыстаммыта. Ол икки ардыгар халлаан сырдаан болот өнчөҕүн курдук суһуктуйан барбыта. Отучча бандьыыт иилээн эргийэн киирбиттэрэ, бандьыыт атамаана бассабыык Мэхээчэни көрбөтөр даҕаны көрбүт курдук «Эй, истэҕин доо, өс-саас аҕыйах эрдэҕинэ бэрин! Бэрин, биһиги киһини өлөрбөт дьоммут, бэриммэтэххинэ бэйэҕиттэн хоргутаар, биһигиттэн тугу хоргутуоххунуй, тыыннаахтыы тутан ыламмыт иҥииргин сыыйыахпыт, эбэтэр икки хараххын онон оҥон ылан бараммыт ыстыыктан ыстыыкка сүүрдүөхпүт, эбэтэр бэйэҕэр көрдөрбүтүнэн тураммыт түөскүн хайыта тэлэккэлээн сүрэххиттэн туппахтыахпыт. Эй, истээн дуо, өс-саас аҕыйах эрдэҕинэ хата бэрин, бэрин, биһиги киһини өлөрбөт дьоммут диэн быыпсай оҕото бандьыыт атамаана үөгүлүү турбута. Эй, быыпсай уола иһит эрэ, хас бассабыык хаанын истиҥ этэй, хас кыһыл тыынын быстыҥ этэй? Ол буолан бараҥҥын соҕотох бассабыыктан куттанан киирэн тутан ылбакка бэрин дии тураҕын дуу? Бандьыыты бараабыт, баайы умсарбыт бассабыык Мэхээчэни билэриҥ буо, куттанаҕын дуу? диэн хаһыытаан баран, көһүннэр эрэ ытыам диэн бэлэмнэнэн турбута. Быыпсай уол ону истэн баран тимир аалыытын курдук дьэбидис гына түстэ, абаран адьырыс гына түстэ. Бу маҥай саҥайаллаах айаҕын абатын тумсун тууһун көрүҥ истиҥ эрэ. Дьэ оттон тыыннаахтыы тутар күннээх буоллахпына тугу хоргутуоххунуй, ийэҕэр эппэтэҕиҥ тылгын этитиэм, хааҥҥынан сууйуом, оһоҕоскунан муоһалыам диэтэ да көҥүс диэки ыстаммытынан барда. Саа тыаһа түптэ бурҕалынна, үс үрэх үөһүн таттаран үөгүлүү түспүтэ, алта ахпа сүрэххэ ыттарбыт курдук өрө часкыйбыта. Быыпсай уола умса түһэн муомах моҕой курдук өрүтэ түллэҥнээбитэ, күтүр өстөөх, икки атахтаах дьиҥнээх дьиикэйэ сидьиҥ үөнэ өлөр үөстээх буолан тыына син быстар эбит ээ. Икки атахтаах кини хара дьайыттан дьэ быыһанаа ини, ийэ буор сирбит дьэ ыраастыйда ини. Оо, абаккам эбит Ильич былааҕын үрдүк аатын түһэн биэрбэтэрбин төһө эрэ үчүгэй буолар этэ. Биир сымыыт ханна түһэн сытыйбатаҕай, биир уол оҕо ханна төрүөн өлбөтөҕөй. Аны биир эмэ өстөөхпүн анныбар баттыам баара дуо диэн абатыйан эрдэҕинэ үс күлүк барыс гына түспүтэ. Мэхээчэ соһуйбут курдук гранатын төлө охсон ылбыта, хаһыытыы түспүтэ. «Мэйиҥ бу баар, мин уоттаах сүрэҕим» диэт ытыһын төлө туппута. Тыас тыаһа дэлби ыстаммыта, түөрт киһи түөрт аҥыы бурал гына түспүтэ. Аҕыс тараҕай дьааҥы соһуйан өрө титирии түспүтэ, сырайыттан сыттык-сыттык саҕа сымара хара таастара таҥнары сырсыбыттара, күдэн оргуйбута холору кытыллыбыта, үс үрэх өрүтэ мэҥийбитэ, алта ахпа таҥнары часкыйбыта, отучча бандьыыт уолуйан өрө таалан олорбуттара. Оо, сүрэх, уоттаах төлөннөөх бассабыык сүрэҕэ, хайҕал эйиэхэ, хахай сүрэҕэ, уруй эйиэхэ хотой уоттаах сүрэҕэр, Ильич итии төлөнө эйиэхэ уйаланнын, эн кыайыыҥ-хотууҥ үрдүү турдун. 1927 сыл алтынньы 21 күнэ.